God is good. Proverbs la yoba lile, whoever finds him finds life. Nührü mükünyangba. Yes, Father, more of you and less of us, Lord Jesus. Amüpa anengse jünung, Miss Likisela, Women Pastor. Oh, michaba wa Jisu wa. Chanyang hironü khyang amüpa jünü nü te dangkhidangnang nü te chinge nü müwajüng ko. Yutse alongdilanü Jisu nü khyang do anengse jo. Hiri amüpa te apnü khyang la müsachi khyang jo dangkhidangnang thsare. Reverend Tridong Pastor, ade Tsingrangba yu hironü bekhyah jüre. Chünye hila, akhirü zarü hila, dangkhidangnang jüba, thapche arangcheh khüdula, pümji Abüdongba, ihnü lede müi liba, yudsirüti khütoi, roko, nührü apüm yang Khrista la müi salam, thalinü, hirore. Langnü nung shulüm, Solomon-nü thrachoba, Choyo yu, Choyo asang arüh münga lanü ke, Proverbs chapter 3, verses 5 through 8. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hita khinung. Nü lasih apümnü Abüdongba chah yudsi. Nü lümcho ko müdhecho la khodesü dong nüla. Nü nguchi apüm la Abüdongba lümcheh ko abinü yuje lang tsü nü te ngunung. Nü pu jangjang nü asithsae pü talüm. Abüdongba trang ko amünyi lanü rimüla. Hütsünü mütsa yangnung ko nü totsa tachinung müi lile. Abüdongba yu rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Nü totsa yangnung, nü phamüling yangnung, khyamüi pehjünung, nü phamüling apüm khyamüi pehjüba. Alongri totsaba phamüling apüm akünyangnü mülijünung ako hütsü aparünü mah ta Abüdongba Jisu Khrista-nü. Hütsüeko kunuti te ihrü turü bekhyah nguchirochoba hilanü ihnü dikenyüre. Ihsa ade liba bekhyah hi thongdingnü rochoba mah. Ashulanü kang adrong bekhulangnü ihsa Sangtamrü turü jümürü lirocholanü trahchocho didwe. Ihsa, chünye, hini thing müthehchade, külüpcho gari la pümre, parünü külüpcho lutsa thitsacho, külüpchehcho la tu tsu yongnü kyo rore. Yo bekhyah la la, patsa dukan lanü likya kihchiba, mahkhang la khüdenang hiri atsa limesü, lichinung tsü turü, alirü, adekhingrü, mülicho tsü. Tsunorü, tsung, palunü külüpba, palunü külüpchehcho, tsungsü, tsusü, nosü, kingnü külüpba, turü bekhyah hütsü bichirocho. Ihrü bekhyah la cycle mahkhang lang tunang khürü hi tusü alisü angusü müngu. Tani ihrünü, ihrü bekhyah tashila. Turüsü adrong pümba lilongke, gari jing, abelang ade rickshaw, roh-i, abelang khüdu akhanglang anyüh, kang khürünü la müya yami külüpba, hütsü singdunü nyingchehba, palunü külüpchehcho, hütsüla tu pümnü, rochoba, ade tashi lümkehre. Ihrü bekhyah la, ade roh-i, dukan lanü, tsalu linü, bichiba. Doi kan, tsalu linü bichiba, hitari tusü ihrü bekhyah la, müngu, liba tsalu mara, taung kila la, ta müko lichehcho tsü, ihrü parü jangjang tsü, khunü, cheche, khunü külüpba, paper mütsa, mahkhang lang lango khüdu, atse longtse yoba, khudunü, bong roh-i, mahkhang lang, tsalu roh-i külüpba, kyanü, kyatanü bichichoba, külüpchehchoba, ade tashi, ihrünü, münüchere, turü kila pümrü, aikyanü. Ihrü bekhyah la, school, baba tsü anyangya tharoba jila, ise müpnung, akola, thanye la la shiso penung, LP school la, thanye la la shiso penung, keba jila la, ihrü dulang turü te aronü, mahkhang turü ba yingyaba, arüh khangde, tutu ya ya nü, dulang voya choe, ako ba choe. Hütsütoi, pupu, lu nguchi nguchirü tsü, study thsanungba, nührü roh-i. Nguchinung mahkhang nührü roh-i, khinung nührü roh-i, ichonung tsüla alang, tusü mühle. Tuition khyünungba mahkhang tunang tsüla alang alinü mühle. Ihrü turü bekhyah la, ade nührü khyang food supplement, papa, papa cho. Azarü shomang nü müsuba lanü dikehba, chonu khüdu anyüh asang müya kangchung. Bang papa papa khyaba, injection papa papa khyaba, tusü müli, turünü, nü müsuko, asusu, ya apu hi, apapa, apu hütsü bekhyah, ihrü la, ite, mümtse, lati, hütsütari tu tsu, panu ho, ngap, hütsü tu tsunü, zichehchoti hila, kümnüteo, thareo shila pamno turüti. Hütsüta, rocho, akangtie, tsularüti, chanye turüti adrong, hila, pamkhangle. Hütsüeko, ihsa Sangtam yu la ati yongyere. Sangtam yu, khütang alirü ako yongyeba tsü, atazanü, kyasa ko, sesa ko, lesa ko, wasa ko, khüdu beko, no bichinü, kyasa ko, sesa ko, wasa ko, lesa ko, adi chakang sekang, nümüsurü, tsularütinü, itsurü nümi, mama te hitsü tuko, machong khüdi kyasa ko. Hütsütoi, ihsa Sangtam yu, ailümre, Sangtamrü hie ko, Sangtamrü mütsanyaba, Sangtam yu müchongyaba, kunuti, chama bekhyah ade yoba, tuba yongba, hilanü dikehba, aro, ro lirü khali, ihsanü, neglect thsa kihchaba, chanye, nührü shangla, amüinung ke, chama yu apüm nüchobe, tiba, lüpcho alang nüchobe, ihsa kikhang li, Kiphire Liong, ako Mongkhyam Liong, Liong anyüh. Liong anyüh thsacho, aichi, yu khütang alirü, ihnü yu khürü hita thopalong lile. Mongkhyam Liong nü, apherü, ako tiba tsü ihsa Kiphire Liong nü, kichingnü. Apherü, kichingnü. Mahkhang la kethangba, Kiphire Liong nü, shakusha. Sa ko ko, tsuyongnung tsü. Tali, ako tiba tsü, sibong. Sa ko tu, yu tsü, mahkhang la, uza, mümüya, Mongkhyam Liong nü, mümüya, ako ihsa Kiphire Liong nü la, piraru, sa ko uza tsü. Adesü ihsanü, Mongkhyam Liong nü, ya, müsa müse, ihsa Kiphire Liong nü la, kyami kyami. Ang yu je ma do. Müsa müsa, kyami kyami. Tsü, kang nungnu, Mongkhyam Liong nü, ihsa Kiphire Liong nü, mütsap, sa ko tu. Mahkhang la ihsa Mongkhyam Liong nü, müshirao, müshirao, oba te ihsa Kiphire Liong nü, müshubao. Yu tsü alirü. Hütsüeko ihsa apümnü hiri yu atsati kunuti nührünü research khyünung bekhyah ire akhi bekhyah. Ihrü la ihrü la aza aza changka tirüba. Ako ihsa adesü, ihnü, Sangtamrü apüm hila müyonung, tange hila adesü samphorü sü pümnung e, samphorü, khanungrü sü pümnung, alisohborü sü pümnung. Sangtamrü hi alire, alire yue ko yongyaba tsü. Ihsa Sangtam yunü atüzünü müyangtso, müyangtso ako yode samphor yunü. Mütsüswati, mütsüswati, arüh yunü, hita yonung, khanung yunü, müchima. Kamna diyo chonre sü, mama te, khanung müyangma, iya, jap te diyo chai. Atse ko, müchima, alisohbo yunü, chuangma. Hi apüm tsü Sangtam yu mah do. Khanglang Sangtam yunü, yangtsung. Akhanglang samphor yunü, tsedo. Mahkhang khanung yunü, mücheno. Alisohbo yunü, chuangta. Sangtamrü yute ko hitsü. Sangtamrü parü yo, parü roh-i mah. Alire, Sangtamrü thsacho künyang. Ihsa hitoi yorütaba, Abüdongba Tsingrangba-nü hitoi tikehjüba, limih zikeh zicho du thimüde, nührü akhirü zarü, hi ihsa Sangtam liliya, apüm mümüdheko changziyarüba. Hitoi chünye, alimih tsü nührü khehla thiba yarü tsü, nührü chah essence khüiliro, hiba essence atüzü, nature of a thing through quality. Nü chah kehba essence, quality ba tsü nünü expose thsangre. Ako nünü hütsü bichingre. Ako ihnü nüte, ade hiba bekhyah, ihsa Sangtamrü ko lithro, apüm nengla ichire, ako tsingdhingre, akhirü zarü, anyichirü nüla hi lümdhing. Ih sao, nü tsü sao, apa nü jangjang tsü khüdubi ade, second thüryo shi lümdhing ho. Nü sao, nü jangjang ih saore, nü jangjang lümdhing. In practical, nünü practical la akang. Li baro ma baro, nü khi liba, khi ro yaba tsü, class la, nyicho ko, ade ro ko tuition, coaching class, hütsü tu mah ko, ta practical müde khangla. Theory tunü la, ako mümüre ko. Practical thsadale, nü jangjang nü mükap dhingre, nü jangjang nü, nü mükap tu, nü nyicho liba la tsü, ade sü thali idea, papa, papa, hiro mütunü, ato ta la konung, ako hiri, apüm kohchehnung, nengdang, Abüdongba Tsingrangba chahnü, lümlong thsadale ko. Abüdongba-nü, lümlong yangchirü khyang, jüre, ako, sürünü mükap ro, arüh tore, tunüo khangla, choyo yu khüdu roh-i yoba tsü, God help those who help themselves. Palunü mükapchola, Tsingrangba-nü torüba mahla, palunü mümükap khangla, akhi lümlong atsa nguko, nü graduate thsaba pümba, hütsü jingjing nüla, NPSC exam, UPSC exam la, khodesü ako müngunung. Hütsüeko, ko, ipi common sense, khütang tsü biching, ako ngu, nü yaba, müdüm tsü to, nünü ade, second mama tharo, nü süyola pümro, nü süyola rachiro, nü süyola mükhongro, nü müyangba ko, nü müyangba tsü, akhaba mahro, abi kyo tu kinung ko nü, apu kyo tu nü nü mülanung ko, atsa thsange, amütsa thsange, nü yaba, müdüm, surrounding area. Khüila ade nü yaro, khüila nü ade te yaro, nührü apümnü nohlüm papa jüsoh yere. Nü jangjang nü ih hi sao, ako lümdhing, hütsüla ako ngunung, hütsüla amüwanung ngunung. Ai, Sangtamrüti. Ahung atra apüm müdheo nünü. Sangtamrü ahung khüdu liro, aning apüm yongte, khürünü yochehnung ko le, ta adrongnü müyochehnung ko. Aningti, iphali, ika, ijangnü, aningti, tuturü, mümüdheo. Turü chahnü roba oral tradition. Khütang nü müdhero, hila, achirü zarü. Oral tradition, ihrü turü, khongrü, hütsülanü rocho, hütsülanü rocho, hütsübala, hita, hita, hita rocho, mümüdheo. Chingrü khüta rocho, anarü khüta rocho. Ahung, khütoi lirünü, nührü, tutu, jeni, jamba, khüta rocho. Nü chote. Khüdu binü. Foreign lang sü khütang wang ha. Foreign yu sü chong ha. Sangtamrü kono di ano, ashi mong ni korong ya po English service lang ko ya le ko. English service, yes, khütang zale. Ta hütsüla lingnü süde, Sangtamrü sako kunung ma lo. Faith Church, sako, apa mayonung ko. Nagamese Church la, dirü sako, apa mayonung ko, Sangtamrü sako, Sangtamrü. Sa, müpehchehchehba, müsa pehchehba, Sangtamrü. Kono di. Nü lithro pehjüba, nü yo society pehjüba, English service tu, standard service tu, praise and worship, ashibülung apüm la. Thsaba, hütsüla tu tenungba. Ashibülung apüm la, praise and worship tu thsasohnung khanglang, ashibülung hiri nengdang ta lümthing, mütho, hütsü tu thsachi kumnung. nguba complain mah. Atala müchaba khüdunü ihsa ade müchangchehkonü age gap khüdula li yale, nührüsü phamülingle, ihrüsü phamülingle. But münya likonü ihrü ashibarüti karo dangcho tino, nührünü khenyecho lücho amülichi ronung. Ying, nü jangjang dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba nohlüm atsa kyo. Hi akhabai, hi amükhabai, ako tsap Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako nung nung mükapnü. Yesü chonge, ihnü khirüzarü yola yorü thsachonü, Tsingrangba yu ya aikya durore. Tanye, Sangtamrü kiting ki bondira. Yurü mithala, rothsabade, amüwa thsaba, atülung arinung müliba, shukuru ko abang ko cheba, chanye arüh yangchiba, hütsüla künyang mongpi, arüh chah tike, chanye nü yangka arühnü thichonung. Chanye readymade la ro mapam ihsa, hütsüko, hütsü mithla nührü ro education atsa mühle, arüh. Jama ki, jama yutu choba licho, ta chanye arüh khunü nohlüm atsa khyaba, chanye nü yangdong ta thiche lile no. Nü yangdong, nü yucho, müinü. Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo. Yurü mithla, tuition kyo dingcho müli. Coaching class e batsa. Amüdhe nü mi mümüdhe. Ta nührü hana kero yurünü, hi do ita chichi soretsa. Nagaland la, college ti, university ti, mahkhang India la, khütoi liro, hütsüla, backward. Nengdang batsa ako khangkucho mühle. Backward ro, Sangtamrü nengdang college ko khangkucho mühle. Advanced tribe sü hütsüla khire, nü khiba university college la, ako nü sü hütsüla khicho. Khang tuepü Sangtamrü tsuzarütinü, ihrü Sangtamrü quota tsü khüdu du tsora, müchinung. Tuepü quota, quota, hütsü du yangchirore. Backward ro, hütsü du tuepü yangchirore. Ihrü la ailümre ko, post, NPSC post, müsi linung tsü. Ya, müko linung tsü, müchinung, müchanung. Tu thsachore, turü tsila, hütsü toi pe, khisoba, nü jangjang thsa ade, sheli pe soba tsü. Sü ko shanungre, ihsa ko khidu, ko sharere. Tabibi ite secretary ba nü tunang khüdu, arüh kula NPSC exam chanung rorü khüdunü. Lango khüdu yochoe ko, ihnü yuchi lile, yodi ko. Kulang trezar khüdu roko, konü. Ite chota chi ta kong ina bide. Ana exam NPSC exam müchao de ina chako de ina. Na turo cha cho de ina. Mütsa cha de ina. Tu la cho de sa ina ya. Kushi la khana mala ro ko ta ni mütsa cha de ina. Ala kushi mala ro cho khana ko mütsa cha cho de ina. Lisan maki cho e ko na ite ta la ni cho. Abi te chota choba, yuzi je soro bai ko kunu di. Question tsü khütang mülale, ta lisan maki. Khütang no. Sangtamrü turü hütsüla wünung bai. Ade hila alibarüti pümrü, ichanü dikehba retire thsa khama dela changka tibe dunung. Nührü chah tingke Sangtamrü bekhulang nengdang, thsa thsa tarü baire, bare iba sonung mükap tarü baire, hütsüko ang. Abüdongba Jisu Khrista-nü müdhele, nü tsinung lang tsü müla khüdi mah khütang thsale, ako hütsüla wünungba tsü phamüling. Tunüo Israelrüti nengdang, Kanan limih yang wünungba tsü, stumbling block adrong lile ta, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihnü, nü bekhuba lang nünung nung, nünü la yocho nyi du rong, ako ihnü tronung, ihnü hütsü tashi, kang kere, tashi tronung, ako yoba, nü shemüsu tsü sorünung. Mükapnü, Sangtamrü tsurüti, Abüdongba Tsingrangba-nü müdhele, Israelrü tsurüti, Red Sea, amokiti tsü khunung eba müdhelile. Nü shirünung liba, phamüling tsü Abüdongba-nü müdhejong lile. Tanye Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü müli yajünung. Abüdongba-nü nü langnünung. Abüdongba-nü nü tronung. Atu nyümong tsü Abüdongba Jisu Khrista kheh la lele ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü bide bako yingyanung tsü. Nü tsatsanü akongu. Aparü tenü ala khapu jajong chingnü. Aparü manga bikhi thang la thre bikhi na Sangtamrüti. Aparü ikhunung nengdang. Tuepü, yocho kyonü. Quota quota tu yingro, merit la. Ngung ha. Tsütung ha, hütsü tangke chang ha. Tuepü mümükapro. Tuepü parü part atang uti ihsa mungro. Nührü turünü ta parü kuchoma. Town city ata ta Dimapur Kohima hi mara. Ako nü hila ro khire mara. Shite la la kama kyo manga tharo tu zenung kole. Hütsüko mükap khiba. Abüdongba Jisu Khrista-nü. Nü lang thaliba. Apüm tsü müsa jünung. Ako nü tronung yingcho lile nung. Nü yang longpi. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la. Abüdongba Jisu Khrista-nü. Abüdong lang tsü nü jangjang thsa khüdu he. Ko nü müli müpehjünung yere. Nü tunüsü yocho nyi khangla, adrong khüdunung tsüsü Abüdongba-nü dangkhidangnang yere. Nü tunüsü yocho nyi khangla, nü bete tongtong, ako nü bete. Chongpung amütsa liba tsü, ting liba tsü, Abüdongba-nü. Chamai, chamai, beja. kehba, Abüdongba-nü langnünung ere, hütsüeko, atsiba bekhyah, abüko ngucho apümnü chopeng, tunüo nyümong asi robo. Tunüo kang asi robeko, abüko ngucho thsacho müchike, thengkeba nü te yanü, hütsü khuti beko, tanye beko lang kang asi ade chike chapa, nührü atoda papa la, akhi lümlong class papa la wünung thsareko, nü nengdang tati asi khüdu khangpu yoba jülenung, hiba tati asi la tsü tuba, Abüdongba Jisu Khrista-nü support thsanung, turütinü support thsanung tanye, nguchinung tala nü, yangchinung tala nü, ako ngu nola mütsacho, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ko chebangnü, hiko khanglang nünü regret thsanungko, hiko khanglang nü jang jang, ipe mama makapcho, apa, nünü lümlonungko, nyitsarünü reject thsangi ang, nyitsarünü müki müchongi ang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu dusü, freedom, ihnü nü reject thsareba ite müyoko. Nü roh-i akhi amüdherü post graduate, nguchi atsa ngurü akang khüdu mahko. Ashanung warinung, yanglilanü khichehcho, longchümlanü khichehcho, akang khüdu mahrang. Tu maba akang. Tangi ihnü Abüdongba Jisu Khrista jang akang khüdu jüjücho kunü, ya hila roko. Nührü bete bekhyah ki, ya nengdang yarüba mahla. Abüdongba Jisu Khrista-nü ih mübejüko. Nünü Khrista chah tingkeh te khanglang, amükohnung, apüm kohchehbanung, ako hütsüla Abüdongba-nü langnünung thsachonü. Nyitsarünü reject thsange, Jisu Khrista-nü reject müthsa khanglang, hütsü dunung. Mükapnü, nü akang Khrista jang khübu jüjang. Abüdongba te shangrü thsa, ako limih thsa yacho, limih tu kubocho hütsü du ting ta zeta. Nü khailanü rocho, Sangtamrü tümnücho, Sangtam yu tümnücho, Sangtam ko nü yangdong tümnücho, nü suro kong, nü u kong nü ta tümnücho, nührü tutum nührü home tümnücho, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nola mütsacho, nü tutum chungnü tingkeh liro, apüm tsü Khrista jang khübu jüjang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, atsiba kang tenü, ade chakang, roliba kang hila, ba thsanü langnünung, nü müdhechola nung talang, Abüdongba Jisu Khrista chah tingkeh, Abüdongba-nü nü ronung, Abüdongba-nü langnünung, ayuchirüti Tsingrangba-nü mütozah müwajüng.